ʻIa ora na tāvana, i te pohe nei i te tuʻuraʻa i te ʻōfaʻi mātāmua i roto i te vāhi nei, e aha te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i te mau paturaʻa e faʻatupuhia ra i roto i te ʻoire nei? ʻAita, manaʻo ʻoaʻoa hoʻi ia, nō te mea tē tupu nei te mau faʻanahoraʻa i niʻa i te tino o tō tātou nei ʻoire. Te mea e hiʻohia e te ʻoire, nō te mea tei roto tātou i te mau ārea i ʻati ue nei, ʻo tā tātou i manaʻo e feruri āteahia mai nō te haʻamauraʻa i te pū, tō tātou ʻoire pū. Nō reira, i roto i te mau faʻanahoraʻa e tupu nei, tei roto ia tātou i te reira mau ārea paturaʻa tā tātou. Nō reira, ʻo ʻoe nei te ʻoire i te ʻāpitiraʻa mai i te faʻanahoraʻa, nō te mea i roto i teie ʻōpuaraʻa, tei roto atoʻa te ʻoire i te tuatāpaparaʻa i te parau nō te purōmu o te ʻōpuahia ra e faʻaʻāpī maitaʻi. E ʻua tupu maitaʻi te tāuʻaraʻa parau e teie tōtaiete e arataʻihia e Eric nō te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa, faʻanahoraʻa mai te hōʻē faʻanahoraʻa e tano maitaʻi. Nō reira, ʻoaʻoa te ʻoire i te faʻaō mai i roto i teie faʻanahoraʻa, e tē turu nei te ʻoire i teie mau ʻōpuaraʻa, nō te mea, te manaʻonaʻoraʻa rahi, tō tātou ia huiraʻatira. Teie hoʻi rā mau huiraʻatira, feiā ʻāpī tā tātou e tē hiaʻai nei i te tahi ʻimi i te ora nō rātou i te tahi fare. ʻUa ʻite tātou i te moni rahi o te fenua nei nō te hāmaniraʻa i te fare, nō te mea e tāfifi ra rātou. I roto rā i te mau faʻanahoraʻa, ʻua maoti te mau tauturu a te hau farāni e tā te hau fenua i roto i te mau ʻōpuaraʻa. ʻUa riro atu ra ia te mau ʻōpuaraʻa e topa riʻi mai te moni, e nehenehe ia tā tātou mau ʻutuāfare e fānaʻo i te mau faʻanahoraʻa i roto i te hōʻē moni tano noa. Te mea e ʻoaʻoahia ra i te ʻoire. Teie nei ia, e ʻere ia teie te mau paturaʻa e ravehia i roto i te vāhi, tē vai ra te tahi mau vāhi ʻoaʻoa i mua ia tāua, e tupu faʻahou ā te tahi mau paturaʻa. ʻOia mau, e toe faʻahou ra te tahi ʻōpuaraʻa e piʻo iho mai, e piti nā fare tahua, te ʻōpua atoʻahia ra e hāmani, mea au atoʻa i mite i tō hoa mau faʻanahoraʻa. Nō reira, i ʻāmuinahia teie mau paturaʻa e faʻanaho te tahi mau huiraʻatira tō tātou. I roto rā i te faʻanahoraʻa, tē piʻo iho ai te ʻoire i te patu ʻāmuiraʻa, te parau ia nō te purōmu. Haʻamaitaʻiraʻa i teie purōmu, e parauhia tātou e Aroa Lukere, e tae noa atu i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa i muri mai, te reira te manaʻonaʻoraʻa a te ʻoire. I roto i te rave ʻāmuiraʻa te ʻohipa ra, e manaʻo ia tātou ē, e nuʻu tā tātou ʻohipa i mua, te mea e ʻoaʻoahia nei. Aha te roaraʻa tāpura ʻohipa e manaʻohia ra e oti mai i te mau paturaʻa? Mai te hōroʻahia mai e tupu paha i te ārea hōʻē matahiti hau, teie mau paturaʻa i ʻō nei, nā tātou paʻi e faʻaʻoromaʻi. Parau rā nō te purōmu, e arataʻi-atoʻa-hia mai te hāmaniraʻa i te purōmu, manaʻo ʻoiʻoi paha te purōmu i te oti. Teie rā mau paturaʻa e taere riʻi. ʻAita rā i rāveʻa, mea nā reira, nō te mea te tahi pipiʻiraʻa hoʻi ia tātou i te huiraʻatira i ʻō nei e faʻaʻoromaʻi, nō te mea i oti pauroa anaʻe te mau ʻohipa ra, tei roto e nehenehe tātou e faʻaea i roto i te hau e fānaʻo atu ai tātou i te hōʻē oraraʻa huru maitaʻi. Māuruuru tāvana. Māuruuru.